Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, эфирта тӗплӗ калаҫу. Ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Алина Сусметова. Нумаях пулмасть Шупашкарта хулан тӗп больницин нумай профильлӗ поликлиники халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑш 4-5 хутлӑ виҫӗ ҫуртран тӑрать. Унӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 17 000 ытла тӑваткал метр. Нумай енлӗ пулӑшу паракан ҫӗнӗ сыватмӑш ӗҫӗпе эпир хыпарсен кӑларӑмӗнче кӗскен паллаштарнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ вара Шупашкарти тӗп больницӑн тӗп тухтӑрӗпе Татьяна Николаевна Маркеловӑпа ун пирки тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна Николаевна. Ырӑ кун пултӑр. Пирӗн поликлиника уҫӑлни ик эрне ҫитрӗ ӗнтӗ. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче уҫӑлнӑ хыҫҫӑн тепӗр кунне эпир тулли йышӑнма пуҫларӑмӑр пирӗн пациентсене. Ҫак кӗске вӑхӑтрах нумай ҫынна йышӑнма ӗлкӗртӗмӗр. 7000 яхӑн ҫын тухтӑрсем патне килчӗҫ. Вӑл шутран 2000 яхӑн терапевтсем тата ҫемье тухтӑрӗсем патӗнче сипленме пултарчӗҫ. Ҫав шутрах 3000 ытла хӗрарӑм гинекологсем патне пулӑшу ыйтма пычӗҫ. 300 ҫынна яхӑн ҫын диспансеризаци тухрӗҫ. 350 ҫын тӗрлӗ енлӗ специалистсем патӗнче, тепӗр майлӑ узкий специалистсем тетпӗр, вӗсем патӗнче пулма ӗлкӗрчӗҫ. Тата 400 яхӑн ҫын тӗрлӗ обследованисем турӗҫ. Ҫак сыватмӑш ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Апла пулсассӑн унта сиплев меслечӗсем те ҫӗнӗлле пулин те. Ҫак сыватмӑш ӗнтӗ ытти поликлиникӑсенчен хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе тата ҫӗнӗ медицина оборудованийӗпе уйрӑлса тӑрать тесе каласа хӑварас килет. Вӑл пирӗн многопрофильный поликлиника, кунта терапевтсемсӗр пуҫне тата нумай тӗрлӗ диагностика исследованийӗсем тума пулать, тӗрлӗ узкий специалистсем патне килме пулать. Окулист, невропатолог, эндокринолог, гериатр, дерматолог тата ытти специалистсем патне килме пулать. Ҫавӑн пекех гинекологсем те йышӑнаҫҫӗ. Кунта пирӗн женский консультаци тетпӗр ӗнтӗ. Гинекологи уйрӑмӗ пӗтӗмпех ҫак поликлиникӑра вӑл 48 пине яхӑн ҫынна обслуживать тӑвать. Тӗрлӗ енлӗ ӗҫленипех пуль унта сипленес кӑмӑллисем те нумай. Ку ыйтупа пирӗн пата та пӗрре мар шӑнкӑравларӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем пурте ҫӗнӗ поликлиникӑна ҫӳреҫҫӗ-и? Вӗсем ҫак мӗнле йӗркепе пулса иртет ҫакӑ? Кунта ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫак хулан варринче пулнӑран тата ҫӗнӗрен пулнӑран ӗнтӗ нумай ҫын ҫакӑнта прикрепляци тума килесшӗн. Прикрепляци тумалли вӑл йӗркепе территориальный принциппа пулмалла. Кам ҫак районта пурӑнать, вӑл вӗсене эпир прикреплять тӑвапӑр. Вӗсем заявлени ҫыраҫҫӗ, тӗрлӗ врачсем патне прикреплять тӑвапӑр. Анчах халь юлашки вӑхӑтра мӗн куратпӑр эпир? Хулан тӗрлӗ енӗнчен тата республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ҫакӑн пек ыйтусемпе прикрепляци тӑвас текен ыйтусемпе пирӗн пата нумайӑн килеҫҫӗ. Прикреплять тума пурне те, пурин мӗн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултараймастпӑр. Поликлиника хӑвачӗ 500 посещени в смену тетпӗр ӗнтӗ, вӑл 40 пине яхӑн ҫынна обслуживать тума пултарать. Ҫавӑнпа кунта эпир Гагарин урамӗнчен пуҫласа залив патне ҫитиччен вырнаҫнӑ урамсенчен илетпӗр территориально кам ҫак территорипе ҫак поликлиникӑна относиться тӑвать. Ҫавӑнпа прикреплять тӑвас тесе ҫыракан заявленисене пӑхса тухатпӑр малтан. Пурне те прикреплять туса пӗтерейместпӗр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн врачсен уже участокӗсем пысӑкланнӑ. Ҫапла. Прикрепляться тӑвас текенсен заявлени ҫеҫ ҫырмалла е мӗнле те пулин документсем, карточкӑсене пӗрле илсе килмелле? Прикрепляться тӑвас текенсен заявлени ҫырмалла, паспорт, СНИЛС тата вӗсен хӑйсен амбулаторный карточкисене илсе килмелле. Ҫак прикреплени тата малалла пырать, но прикрепляться тумасан та эпир ҫавах вӗсене хамӑрӑн специалистсем патне йышӑнатпӑр, хӑрама кирлӗ мар. Прикрепляться тумалли вара вӑл заявленипе пӑхса тухса врач килӗшнӗ хыҫҫӑн только прикреплять тӑватпӑр. Участоксем питӗ пысӑкланса карӗҫ. Ҫак нумай функциллӗ поликлиника нормативпа палӑртнӑ адрессемпе пурӑнакан пур халӑха та йышӑнма пултараять-и? Хӑвачӗ ҫитет-и унӑн? Ҫак ҫӗнӗ поликлиника хӑвачӗ вӑл 40 пине яхӑн ҫынна обслуживать тума пултарать. Хӑвачӗ территорипе вырнаҫнӑ ҫынсене пурне те обслуживать тума пултарать. Вӑл пирӗн филиалах пулать. Хӑш-пӗр пӗчӗкрех специалистсем, аллерголог, пульмонологсем, паллах, кунта ҫук. Эпир вӗсене хамӑрӑн филиалта Николаева остановкинче вырнаҫнӑ поликлиникӑра йышӑнатпӑр. А мӗн кирли кунта веҫех пур ҫӗнӗ поликлиникӑра. Ҫӗнӗ сыватмӑш, апла пулсан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ те хушӑнать. Кадр ыйтӑвӗсем сире чӑрмав кӑларса тӑратмаҫҫӗ? пулмасть-ши? Кадр ыйтӑвӗсем ӗнтӗ вӗсем пирӗн республикӑра та, пирӗн больницӑра та вӗсем ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Медицина работникӗсем ҫитменни палӑрса тӑрать. Пирӗн, если ҫавӑн пек илсессӗн, укомплектованность тепӗринте 87%. Терапевчӗсем ҫитеҫҫӗ. Ҫав узкий специалистсем пирки ыйтусем пулаҫ пирӗн. Гинекологсем ҫитмеҫ, лор врач ҫитмест, рентгенолог. Ҫак специальностсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн улшӑнусем пулмалла. Эсир халь каласа хӑвартӑр ӗнтӗ, Николаев ячӗллӗ сыватмӑшра та сирӗн йышӑнаҫҫӗ малалла тесе, унсӑр пуҫне сирӗн Лапсарта филиал тепре пур. Унта та пӗлтӗр иртнӗ ҫулсенче нумай юсав иртрӗ. Вӗсен, вӗсем малалла мӗнле ӗҫлесе пыраҫҫӗ? Лапсара илсессӗн вӑл пирӗн поликлиника. Лапсар поликлиники пирӗн патнех относиться тӑвать. Унта 6000 яхӑн ҫын прикрепленное население тетпӗр ӗнтӗ. Унта виҫӗ врач общей практики, ҫавӑн пекех узкий специалистсем графикпе ҫӳреҫҫӗ. Вӑл мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех малалла ӗҫлеме продолжать тӑвать ӗнтӗ. Малалла ӗҫлет. Николаев. А Николаев урамӗнчи поликлиника вӑл пирӗн пысӑк поликлиника. Унта хӑвачӗ ун 1400 ҫын сменӑна пулнӑ пулсассӑн, халь вара пӗр сменӑра 3-4 пин ҫына яхӑн килет. Кунне 6-7 пин ҫын сипленме пыраҫҫӗ. Унта пирӗн общее население те пӗринте 90 пине яхӑн. Ҫав 90 пинрен те 20 пине яхӑн вӑл пирӗн ҫак ҫӗнӗ поликлиникӑна куҫрӗҫ, ҫӗнӗ уҫнӑ поликлиникӑна, а ытти ҫынсем ҫак пысӑк поликлиникӑрах обслуживаться тӑваҫҫӗ. Унта пирӗн тоже ҫӗнӗ оборудованисем, ҫавӑн пекех унта тоже юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ отделенисем уҫатпӑр. Вот малтан Сад микрорайонта, хула варринче пурӑнакансем пурте Николаев ячӗллӗ урамри сыватмӑша утнӑ. Халь икӗ поликлиника уйрӑлса кайнипе камӑн хӑш поликлиника еннелле утмалла-ха? Мӗнле йӗркепе ҫакна эсир уйӑрса пӗтернӗ? Ку, значит, урамсемпе, территорипе уйрӑлнӑ поликлиникӑсем. Садовыйӗнче тетпӗр ӗнтӗ, Ягодный урамӗнче иккӗмӗш ҫуртра пирӗн тоже пӗчӗк поликлиника. Унта ҫичӗ врач общей практики тетпӗр ӗнтӗ, ҫемье врачӗсем лараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех отделение восстановительного лечения те пур унта пирӗн. Унта пирӗн узкий специалистсем графикпе тухса ҫӳреҫҫӗ. Унта пирӗн гинеколог ларать, унта поликлиника хӑйне май. Вӑл тоже 20 пине яхӑн ҫын сипленме ҫӳрет ҫав поликлиникӑна. Апла пулин те унта пӗтӗм тухтӑр лармасть. Вӗсем пулӑшу ыйтмашкӑн Николаев урамӗнче вырнаҫнӑ сыватмӑшалла та утнӑ. Халь вӗсен ӑҫта каймалла? Ҫавӑнтах каймалла е Ленин проспектӗнчине каймалла? Ӑҫта меллӗрех ҫынна, ҫавӑнта йышӑнатпӑр. Пӗтӗм филиалта пирӗн ун пек, значит, пӗтӗм филиалта йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Специалистсем мӗнле филиалта пур, пурне те вӗсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫырӑнмалла малтан электронный регистратурӑпа е колл-центр урлӑ. Унсӑр пуҫне сирӗн тата тӑрук чирлесе ӳксессӗн васкавлӑ пулӑшу паракан центрсем те пур. Васкавлӑ пулӑшу паракан кабинетсем пур пирӗн. Кашни поликлиникӑрах ҫын талон илсе ӗлкӗреймерӗ пулсассӑн, мӗнте пулса хӑвӑрт ыратса, внезапно ыратса карӗ пулсассӑн ҫав кабинетсене килме пултараҫ. Врач пӑхса ярать, сӗнӳ парать, сипленмелли мелсене ҫырса парать. Ҫӗнӗ сыватмӑш вӑл пирӗн тӑватӑ хутлӑ. Кашни хутӗнче тухтӑрсем лараҫҫӗ. Мӗнле тухтӑрсем? Чи малтанах чирлӗ ҫын вӗт терапевтсем патне пырать е ҫемье врачӗсем патне. Эпир вӗсене веҫех пӗрремӗш этажа вырнаҫтартӑмӑр. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш этажа доврачебный кабинет тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек кабинет пур пирӗн. Пӗрремӗш этажах отделение диспансеризации профосмотров тетпӗр. Халӗ ведь кашни ҫыннӑн ҫулталӑкне пӗрре профосмотр тухмалла. Ҫав отделени те пирӗн пӗрремӗш этажах. Ҫак прикрепленный ҫын пирӗн полиспа хуть те хӑш вӑхӑтра икӗ сменӑпа килсе диспансеризаци е профосмотр тухма пултарать. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш этажра пирӗн пысӑк процедурный, унтах уколсем тӑватпӑр икӗ сменӑпа, унтах вакцинаци кабинечӗ, ҫавӑн пекех гериатр йышӑнать пӗрремӗш этажра. Мӗншӗн тесен халь ҫавӑн пек специальность юлашки вӑхӑтра 65 ҫултан аслисене валли йышӑнмалли терапевт тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна, тепӗр майлӑ вӑл гериатр теҫҫӗ, вӑл тоже пӗрремӗш этажрах йышӑнать. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш этажра смотровой кабинет пирӗн. Ҫак онкологи чирӗсене тупса палӑртмалли кабинет. Унта медсестра икӗ сменӑпа ӗҫлет. Ҫавӑн пекех рентген отделени ҫинчен каласа хӑварас килет. Питӗ пысӑк рентген отделени пӗрремӗш этажра. Унта пирӗн цифровой флюорограф ӳпке чирӗсене тупса палӑртмалли, цифровой маммограф тетпӗр ӗнтӗ хӗрарӑмӑн ведь 40 ҫултан аслӑраххисен пӗр икӗ ҫулта пӗр раз тухмалла маммографи. Питӗ ҫӗнӗ аппарат, хамӑрӑн врачсене питӗ килӗшет. Ҫавӑн пекех рентген-диагностический комплекс тетпӗр. Тата ҫӗнӗ оборудовани вӑл эпир ӑна питӗ нумай кӗтрӗмӗр, компьютерный томографи тетпӗр. Компьютерный томографи тумалли пысӑк отделени. Вӗсем веҫех пӗрремӗш этажра вырнаҫнӑ. Иккӗмӗш этажпа виҫҫӗмӗш этажӑн ҫур этажӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн ачасене валли пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем лицензи илсе ҫав ҫулталӑк варринелле ларма тӑрӑшаҫҫӗ. Унта отдельный входпа ӗнтӗ вӗсен ача-пӑчасене сиплемелли поликлиника пулать. Виҫҫӗмӗш этажра пирӗн диагностики отделенийӗ, узкий специалистсем тетпӗр веҫех лараҫҫӗ. И тӑваттӑмӗш этажра вара пирӗн женский консультаци, пӗтӗм акушер-гинекологсем отделени пирӗн ҫавӑнта куҫса ларнӑ. Ҫавӑн пекех дневной стационар при поликлинике тетпӗр. Сипленме больницӑра выртмасӑрах килсе уколсем тутарса каймалли отделени икӗ сменӑпа ӗҫлет вӑл. Тата мӗнле те пулин ӗҫсем туса ирттермеллисем пур-и ҫакӑнта? Ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн пысӑк задача ҫак Центр амбулаторной онкологической помощи тетпӗр. Ҫынсене ҫак онкологические заболевания подозрение пулсан хӑвӑрт вӑхӑтра диагностировать туса онкологи диспансерне ярса вӗсене каялла илсе лечить тумалли. Кунта дневной стационар пулать, химиотерапи тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех виҫӗ онколог икӗ сменӑпа диспансерное наблюдение тетпӗр. Ҫак пациентсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Татьяна Николаевна, куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Ман ҫакна каласа хӑварас килет. Пирӗн сывлӑх вӑл ҫӗнӗ поликлиникӑран, ҫӗнӗ оборудованинчен ҫеҫ килмест, вӑр-хархам хӑйӗнчен, тӗрӗс пурӑннинчен, ырӑ шухӑшсемпе пурӑннинчен килет. Сывӑ юлӑр, ан чирлӗр. Куракансене тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн паянхи хӑна Шупашкарти тӗп больницӑн тӗп врачӗ Татьяна Николаевна Маркелова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.